Bersama saya, Dr. Daniel Benjamin. Saya beri salam di dalam Kristus Yesus. Hari ini mari kita renungkan sama-sama Yohanes 14 ayatnya ke-12. Sesungguhnya barang siapa percaya kepadaku, ia akan melakukan juga pekerjaan-pekerjaan yang aku lakukan, bahkan pekerjaan yang lebih besar daripada itu, sebab aku pergi kepada Bapa. Hari ini saya ingin memberikan sebuah kisah yang sangat-sangat luar biasa. Ada seorang Indian yang memiliki sebuah mobil V8, saudara, dan kecepatan mobil ini bisa mencapai 300 km per jam. Tetapi setelah dia membeli mobil, dia membuat dua kudanya ada di depan dua mobil tersebut. Digerek oleh dua kuda tersebut kemanapun dia pergi. Sehingga ada seorang bisnismen di Amerika yang bertanya, "Bapak dari India, mengapa engkau punya mobil mewah-mewah berkekuatan V8 tetapi ditaruh dua kuda di depannya?" Sederhana dia berkata begini, "Karena aku nggak bisa nyetir." Bapak Ibu sekalian, seringkali kita bisa lakukan perkara-perkara yang besar, tapi hari ini kembangkan apa yang kita miliki supaya kita bisa memanfaatkan apa yang tersedia buat kita. Tuhan Yesus memberkati.